Nagnaba rin sa 37 ang numero kang active cases kang COVID-19 sa San Jose de Buenavista, Antique suno sa alkalde. Sa interview kang Radyo Bandera Sweet FM Antique kay Mayor Elmer Ontaran, ginpayag kadya nga umpisa kang pandemya o rugyan rin sa 450 ang kabugusan nga kaso kang COVID-19 kung sa diin 393 ang nakarecover kag 20 ang napatay. Suno sa alkalde nga padayon nga naganaba ang kaso kang COVID-19 sa Banwa kung sa diin ang Barangay 3 kag San Fernando rin lang ang mga barangay nga hugot nga ginabantayan bangod naglabot sa anom ang kaso kang nasambit nga balatian. Dugang pa kang alkalde nga hindi pa pag-ibuksan ang mga lugar nga posible ginatipunan kang tao patas kang isplanad agad masiguro nga tayo yun ang pagnaba kang kaso kang COVID-19. Madumduman nga rapid rin sa darwa ka bulan nga hugot nga ginapatuman ang mga health protocol kag quarantine sa San Jose kasunod kang pagsaka kang kaso kang COVID-19 kung sa rin naglabot pa sa masobra 300 ang aktibo nga kaso kang nagligad. Balita halin sa probinsya kang Antique. Ako si Kabanderang Nestor Bermudez Napalingad Jr. Nagabandera sa matuntun nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Antique Radyo Bandera.